musica bene vediamo un attimo in cima cosa c'è su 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 niente faccio il stato della fede adesso no niente ok allora scendo no ma qua c'era un qualcosa se non ricordo male ma non mi ricordo dove però andare giù usare le lancette sono tutti la mezzanotte no qui no e no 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 non è che devo mettere a posto le lancette forse sì eh ma un qualcosa un indizio tu mi dici sempre questa torre è così alta che si legge l'ora da qualsiasi parte della città ma dei quattro orologi uno è fermo spero che la gente non si confonda eh dobbiamo forse farlo ripartire che non provo a colpire le lancette ma l'ho fatto adesso anche a me è venuto in mente di colpirle ma no ok scusa eh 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 ah lì dovevo colpirle aspetta un attimo ok ecco ah ho capito la serratura la serratura si si mancava effettivamente ok ok pezzo navigumi ehi sora hm quando saremo grandi ce ne andremo da quest'isola sì non me l'avevi già detto e' ma avventure vere non queste cose da bambini certo ma non c'è niente divertente da fare ora ehi sei la ragazza nuova a casa che è arrivata la notte della pioggia di comete ah sì ah ma non c'era la serratura lì ha vista solo riku ah è Era vero che l'arriva qui senza almeno usare un vasso. Ricordatevi che abbastanza molto sulle le potesse costruire il tuo cuore. Un'esercizio. Ma il suo mondo peristò, il suo cuore non lo sapeva. Quando abbiamo preso la princesa da suo castello, apparello che lo seguì con la forza di wille. Ma non lo so, nulla scelta a te. Non è un match per la vostra potenza. Sua potenza? Sì, la potenza che sta dentro di te. Ora, figlio, è l'ora di riuscire a questa potenza e realizzare il vostro potenziale! Peter? Siete davvero tornando a Neverland? Non lo so, ma possiamo vedere ogni volta, per l'ora che non dimenticare di Neverland. Oh, bambi, è stata riuscita di nuovo. Magia di invocazione Trillia presa Ah Sono ottenuto Arpa Fatata Nuovo Keyblade Glide presa Glide penso sia Glide Come pronuncio Cioè Aspetta Abilità In aria Premere il tasto cieco Per liberarsi nel vento Tenendo premuto il tasto Possibile volare per un po' Ah ok Sì lo attivo Per ne Vale nei mondi Dove non si può volare Cioè tutto Praticamente Adesso Possiamo tornare Peter resterà con me Finché non ricordo Mi ricorderò di lui Sì Ok Poi basta Troverai cari se Ok vabbè Ok Direi tornare alla Gummi Ship Allora Salviamo Ancora Sì Meglio Meglio una volta in più che in meno Gummi Ship Sì Abbiamo un nuovo pezzo di Navigumi Torniamo in città Portiamo il pezzo da Sid Ce lo sistemerà Sulla Gummi Ship C'è un nuovo torneo sul monte Olimpo Ah Dicono che chi vince avrà un primo incredibile Sì come al solito Vabbè Eh eh Quasi quasi Perché qua abbiamo finito I mondi Praticamente Abbiamo chiuso tutto No sì Esatto Esatto Immagino Sì mancava forse un terzo anello Poi ho quarto No terzo E poi non mi ricordo ce n'è ancora Vabbè In ogni caso Il torneo Sì dai Sarà il torneo livello difficile Presumo Presumo Torniamo la velocità Warp Ok Vediamo Allora Questo potremmo No Non possiamo ancora Mi ricordo più che tre Non si apre Vabbè Allora Dimmi tutto Coppa Ercole Eh sarà il livello difficile Normale Vediamo un po' Dubito di uscire Alla prima botta Ma Magari il culo ci assiste Ok Vediamo Eh sì Possiamo planare È vero Allora Piano piano Eh Planiamo Massacriamoli tutti Poi ti arriverò Al boss E poi al boss Morirò malissimo Vabbè Vabbè Allimitemi Appunto So cosa Aspettarmi Almeno Cosa sorbito Ok Peccato che però Non danno Le sferine Questi qua Eh ok Ahia Bordello Ciao va Mettiamoci Ecco Chi sa mai E mi curo Va Sì Massacrali Forse non è No Non Non serviva Però vabbè Niente Pensavo Ah Nave pirata Allora Questi qui Sono forti Eh Eh i cosi Come si chiamano I pirati Vabbè Vabbè Non ci arrivo Però così Vieni più giù No C'ho Eh No Ecco Ce l'ho con la nave Fondamente Io Ok Mi sono Eh forse Per parare Conviene sempre Attaccare Con la Con la nave Perché Ci si para Ma più o meno Coccio no Pirati Lasciatemi stare Eh Aspetta Qua mi sa che serve Eh Dai Eh Come cavolo Vabbè Posso schivarlo Con un quadrato Però ho paura Di quelli sotto Francamente Ok Adesso che la nave Non c'è più Ok No Non è stortito Ok Dai Ce la siamo cavata Ok Guardò War White Knight Aia Eh Cavolo Ok Mumia Andata Aia Guardello Non vedo niente Ok Vediamo Poi magari Poi mi organizzerò Anche con le abilità Eh Comunque per ora No perché proteggi cura Mi pare che è un'abilità Molto utile Ah ce n'è ancora uno Perfetto Forse intanto salgo Di livello Uno solo Sarà forte Immagino Cioè Ah basta Cioè Vabbè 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 Un attimo No vai via Cioè non ha tantissima vita Però Mena di brutto Guarda che roba Cioè Aiuto Qua Finiamo male Guarda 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 Scusa Ti puoi fermare Un po' Non solo fermare Un po' Ma Anche Eh Non ha preso Aspetta Aspetta Non si sa mai Ecco Tipo Stordirti Così No Ok Per un po' Mi è andata bene Io me lo intonerei Ok E infatti Mi sa che L'unica È proprio Pararsi Cioè Parargli Gli attacchi Così lui Si stordisce No Cosa fa Cosa fa Ma Avola Pure No Ma Cioè Aia Non male Ho lo scudo È finito Porca vacca Ok Mi sento meglio Ma non posso Far lo scudo Basta Mi son parato Ma Madonna Se lo supero È già un miracolo Guarda No Me ne vado Ecco Niente Anche qua Ci vuole un attimo Di Non dico Strategia Ma di pazienza Perché Senza Cioè Senza scudo Mi sento Insicuro In una maniera Assurda Guardalo Ok Mi son parato Che culo Ok Eh Anche qua Ho avuto culo Decisamente Mi allontano Decisamente Eh Porca vacca Mi curo Perché Qua Fumisco male Eh Non ha tanta vita Eh Però Porca Fa niente Pazientiamo Pazientiamo Passeggio Voglio vedere Cosa fa Non attacca Ecco Infatti Lo sapevo Lo sapevo Che si attaccavo Facevo una cagata Immensa Eh va No Oh Oh Guardalo No Non mi ha preso Non mi ha preso Ok Aiuto Grazie Se lo sapevo Non mi curavo Eh Ma guarda Diciamo che È un'ottima occasione Aspetta No Aspetta Volevo Suscitare Paperino Ma Eh Abbi pazienza Ecco Via Ok Maledetto Niente Devo puntare Su Ricaricarmi La vita Perché Purtroppo Ne uso Due Per lo scudo Di PM Ero Troppo Distante No Mi va Ecco Meglio Per la vita Massima Allora Due È al quarto Posto Madonna Ehi La Beh Mi ha preso Via Via Ehi No Aiuto Madonna Ormai Non ha attaccato Porca Vacca Finalmente Eh La magia È essenziale Dai Dai che ce la stiamo facendo Con fatica Ma È troppo Troppo Distante Deve Mirare A me Io Schivare Può Attaccare Per forza Ok Parato Parato Ecco Esatto Fa Fa Niente Cioè In teoria Non dovrei venire colpito Eh Però Vediamo cosa fa Eh no No Non attacco Ma colpo Eh Vabbè Troppo agile Certe volte Cioè Come se Mi svegliato Pippo L'ho attaccato Poveraccio Ma che roba Fai Quell'altro Attacco No Questo Eh Questo Esatto Eh Neanche il tempo Di caricare Il colpo Però Dai Via Ma Guardalo Ottimo Via Me ne vado Guarda Perché Aspetta un attimo Madonna Merda Fai l'altro L'altro attacco Salta Salta Bravo Oh Ce l'abbiamo fatta Al primo colpo Però Una pazienza Poi vediamo Che Metal Chocciobo Chocciobo Ah Mi aspettavo Non so Qualcun altro Invece Heartless Oh Almeno Almeno mi ricarico Un po' La magia Dai Eh Merda Aiuto No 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 Non morire Adesso Per piacere Ok Ok Mi ha seccato Qualcun altro Sì Vieni qua Ok Dai Ci ha messo Il cloud Al quarto Al terzo Loro Che strana Scelta Ah Due navi Pirata E allora So Che colpire Per primo Eh Però Qua mi conviene Fare così Aiuto Un razzo Ecco Meglio Pazienza La magia Ma Ecco Meglio No no La nave Voglio mirare Porca Vabbè Vai Che l'ho Stordito Ok Vabbè Allora la nave È il mio obiettivo A quanto pare E al primo posto Ci sarà Al primo posto Merda No Ok Mi sono spaventato Per un attimo Dai Vieni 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 Madonna Cia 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 Va Ecco Non volevo Usarli Ma Meglio Prevenire Che Vieni Parato Per Per Ok Ok Un'andato Dov'è l'altra Qua Oh Ok Dai Hai voluto avere più magia Ma Fatevi vedere che sapete fare A Ercole E lui Ercole aspetta Soltanto io e te Ma no Sora Ma stai zitto Caspita Che sbruffone Bravo paperino Che facciamo Lasciamo che Faccia da solo Buona fortuna Sora Ma no Non ci andrò Leggero Ercole Vieni Bravo Bravo Sora Bravo Tirei un ceffone Guarda Ok barili Perché è invulnerabile Secondo me Aia Guarda Scusa Scusa Eh lo sapevo io Morcio Eh Cavolo No forse l'ho capito lui Però È un po' Un po' Un meccanismo Un po' Guarda Eh Devo Cioè Devo mirarlo Ok No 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 Esatto Aiuto Aiuto Aspetta Non mi solleva Sì ho capito Ho capito Aiuto Aiuto No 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 Aiuto No Eh fa niente Anche se l'hai intontito Eh fa niente Fa niente Bella madonna Hai finito Vorrei curarmi Passo la pozione È vulnerabile Però Guarda No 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 niente Ho esagerato Devo fargli Solo una combo E basta Esatto E basta Basta Perché non Ne vale la pena Ne vale la pena Mi Ah già Non devo mirare È vero Adesso Devo mirare Preso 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 Però Ok Io ne approfitterai E fa niente Se è intontito Mi metto lo scudo E poi lo colpisco Ancora Va bene Va bene Va bene Aspetta È invulnerabile No cosa fai Mi nasce stare Devo prenderti Vulnerabile Ecco No Non me l'aspettavo Pensavo che rimaneva Intontito Invece Ok E anche qua Ci vuole Strategia Però Bravo Bravo Rendi Fai È intontito È intontito E io me ne vado Me ne stavo andando Mi ha fatto finire Ok Occio Occio Dai Basta Basta Bravo Maledetto Aspetta No Ok Bravo È intontito No Aspetta Aspetta Dobbiamo avere Pazienza Ok Vabbè Però Non ti gira La testa Porca No Ok L'ho parato Però Attenzione Sa che se non Attacco Però Ok Di sotto il barile Va bene Ma no Cavolo L'ha mollato Dai Prendilo Ok Ho intontito Vai Via Ancora Ancora Ma Ma fine Mi prende in giro Caraca Va a ridere Che cavolo Posso Dovevo pensare No Posso pensarci La vita Via Eh No Non mi freghi Eh Un attimo Faccio E via Esatto Proprio Devo dare Due Stoccate E poi Ancora intontito Uno Due Eh Sì Eh Bello È intontito No Aspetta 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 Stai fermo Ok Direi che Ok No Al pelo Dov'è Barili Barili Venite a me Bravo Bravo Top Ok L'ho parato Incredibile Via Dammi qua Andiamo a avvicinare Un attimo Ok Non mi ha preso Che culo Ok Aspetta Giusto un barile Allontano C'è ma vicino Non ti intondisco più Eh Col barile Madonna Basta Bravo Uno Due Via Eh Mi ha preso Però avevo lo scudo Meno male Ahia E stavolta Non ce l'avevo Aspetta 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 Aspettiamo Ok Com'è Intontito No Grazie No Ecco Madonna Ah No Uno Uno Si è salvato Dai Dai Calma Calma Vai Eretto Aspetta Aspetta Abbiamo Pazienza Merda Dove Dove sono Qua Top Ancora Un'attacchetta Gli è rimasta Madonna Me lo sono visto in faccia Oh Incredibile Ce l'abbiamo fatta Tutto al primo colpo La madonna Cioè Abbiamo avuto anche fortuna qua Eh Eh si Dai Menomale Così non devo neanche tagliare le morti Scudo di Ercole Pippo Bene Wow E Non neanche Non ho avuto Ma Veramente Veramente Eri da solo Però Esatto Cioè Con Ercole Ri da solo Eroica Ah Due Kiblai nuovi Anzi Tre E' vero Perché non ho guardato L'altro Trio giallo Ha preso Attenzione Ce n'è uno Eh Ah La Volete vedere Che è la serratura Aspetta Quella luce Così Eh Pensa a te Sì Ottimo Ok, tu dimmi qualcosa Ah no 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 Ok, no, a posto Allora, aspettate un attimo Salviamo subito Posso farlo anche prima Ok, così A posto, perfetto Adesso Eh già, prima non ho guardato Allora, abbiamo guadagnato, esatto Tre ne abbiamo, l'arpa affattata Che è quella di Peter Pan I PM massimi aumentano di unità Aumenta la forza di magia e invocazioni Talvolta veramente forti i colpi critici Non è male Poi abbiamo Metal Chocobo Che è quella di Cloud Che ci ha dato quando abbiamo sconfitto Cloud Eccezionale potenza e lunga portata Ma i PM massimi si educano di unità Colpi critici molto rari Eh questa da 26 va a 28 di attacco Eroica Alta potenza di attacco Possibili potenti colpi critici Difficile da bloccare Ma tra le tre Tra le tre Eh, punterai su Eroica Quella di Hercules Eh sì, eh Sì, anche se I PM rimangono invariati Sì, dai Eroica Perfetto E Pippo ha guadagnato Scudo di Ercole Scudo offensivo Che nasconde un enorme potere Eh sì, lo mettiamo sicuramente Invece Paperino Purtroppo è rimasto così Vabbè Va bene Ottimo Eh, non è neanche brutta Un po' massiccia Va bene Allora direi Che possiamo tornare Alla città di mezzo Ah, Ercole dice qualcosa Fidesco È scontento Della mia sconfitta Ho detto Che mi sto Ha detto che mi sto Rammollendo Ma Hai fatto un po' Il gradasso anche tu Eh Va bene Obla Volia È comodo però Un po' Planare Così Va bene Me ne tornerei Alla città di mezzo Allora Grazie a tutti